tham tau ob tug hluas nraug. Tus ib ces nws tsev neeg yeej yog tsev neeg muaj nyiaj zog, kuv nyiam tus hluas nraug no dua. Tab sis tias kuv yuav chim, kuv quaj kiag rau nws ntsia ntawd los nws yeej tsis paub, yeej tsis ntxias yus, nws lub siab los kuj luv thiab. Ho tus ob ces nws tsis zoo nraug npaum cas, nws lub siab ntev hlub kuv, nws ua kuv, nws yeej ntxias kuv ua kom kuv zoo siab, tiam sis kuv tsis tshua nyiam tus hluas nraug no. Yog li ntawd yuav xaiv tus twg zoo dua? Ntawm no yog ib lo lus nug uas tuaj ntawm ib tug noob xaus. Yog li ntawd qhov ntawm no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws li vim nws kiag qhoob rau peb lub neej yav tom ntej. Cov nkoj cov muam sawv daws lossis cov FC sawv daws, kuv yuav muab kham khiv kham him li plaub qhuab lossis kuv yuav muab lub neej tseeb tiag los mus tham rau sawv daws me ntsis. Lub neej yav tom ntej yog koj xav kom koj neej muaj kev kaj siab thiab kev txij nkawm tsis txhob muaj kev lwj siab. Nws thib ib, kev niam txiv lub neej yav tom ntej nws tsis yog tias tag hnub no tag kis nws yuav siv lub sij hawm ntev ntev tag nrho ib sim. Yog li ntawd kom koj nkag siab hais tias nyiaj txiag yeej ua tau txhua yam, ua tau kom koj lub neej zoo, muaj noj muaj haus, xis teb xis chaw tuaj, tab sis yog lub sij hawm thaum koj muaj mob muaj nkeeg tuaj lawm, nyiaj txiag yuav ua rau koj sov siab tsis tau npaum li ib tug tib neeg uas hlub koj thiab nyob ntawm koj ib sab tas li. Nws thib ob, lub neej yav tom ntej txoj kev sov siab zoo siab kaj siab nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj nyiaj txiag. Kuv muab piv txwv tias peb twb pom muaj coob leej coob tug cov nkauj muam uas mus yuav tau cov txiv muaj muaj nyiaj, tab sis tau tus txiv uas tsis hlub tiag es nyiam los ntawm nws lub cev txoj kev zoo nkauj, ces nws ntsib teeb meem xws li ntawm no. Nws yuav raug tso lub sij hawm thaum ib nrab neej es lub cev piam tag lawm, nws yuav tau txais txoj kev mob thiab yuav tau ua tus txiv tshaj, thiab lub neej yuav lwj siab ntxhov plawv tsis kaj siab kiag li. Tab sis yog nej mus yuav tau ib tug txiv txawm txom txom nyem xwb los tias sib sib hlub no ces yuav muaj kev kaj siab dua. Nws thib peb, tus txij nkawm uas xaiv koj yuav tsum yog ib tug uas nyiam koj, hlub koj thiab saib koj muaj nqis tshaj nyiaj txiag, thiab tsis txhob yog nyiam koj txoj kev zoo nkauj xwb. Vim lub neej yav tom ntej koj lub cev yuav txawj laus txawj piam txawj puas tuaj. Yog hais tias xaiv tau, xaiv tus hlub koj hauv lub siab tuaj thiab nws tuaj yeem ua kom koj muaj kev kaj siab zoo siab, lub sij hawm thaum koj tu siab chim siab los nws txawj los ntxias koj, thaum koj qaug zog los nws txawj txhawb koj lub zog, tus ntawm no ntshe yog tus uas tseem ceeb tshaj. Thiab nqi thib plaub yog nqi uas tseem ceeb tshaj plaws li. Yog koj xav kom koj lub neej tom ntej tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txhob muaj txoj kev quaj ntsuag, ces koj tsum xaiv tus uas hlub koj hauv nws lub siab tuaj thiab nws nyob ua txhua tsav txhua yam phuaj kom koj muaj kev kaj siab thiab nws muaj qhov tias rau siab rau lub neej yav tom ntej. Kom koj nco qab ntsoov hais tias nyiaj txiag ntawm no peb tuaj yeem khwv tau rau lub neej yav tom ntej, tab sis tus txij nkawm uas zoo nws yeej qhov uas nrhiav nyuaj tshaj plaws li. Yog li ntawd koj tus noob xaus koj kuj tau hais tias kom tij laug pab xaiv koj ob tug hluas nraug ntawm no saib koj tsim nyog yuav tus twg. Yog li ntawd tij laug tsis pom qab yuav txiav txim siab rau koj nyob ntawm koj xaiv vim lub neej yog koj lub, tab sis tij laug muab kham khiv kham him li ntawm no rau koj xwb. Thiab tsis tas li ntawd cov phooj ywg cov FC sawv daws nej pab comment tuaj qhia tias yog li ntawd tsim nyog yuav xaiv tus zoo li cas.